sekarang seng TPSP ni founder Bai Malai Kha. Hanya tini bahanya Tipra Motha ni Mla Bai Malai Kha. Kamu kok salah kan? Kasimit, same no. Oh, Mla yang mana? Dok jotono saya mano, bangsi mamborong saya mano. Dah Chitta wani campur ke apa ke kedal ke channel lagi ya, so ekdom. Saya hisabe kintu, bo Mla yang mana pore ang Bai Malai Bai Malai. Ini joraman ka bono kok sahur ka kora kita paital itu kya balok ka kita kau rok selayan sanang lagi kita kali ka asal kuno party itu ini Tipra Motha party atau IPFT ini enggak apti kuno kok selayan apa just ব্যক্তিগত jadi Dia obrolan selayan dia pasal kita sekarang nor dunia buka TPSP ni enggak founder Malai Malai kalau kemak kok asa jong political issue tu salai jong agak political issue se apa orang nutam sahar namusung Sungno sai chongo abo karsimi erpore buibe che ato kok manuk sakhe to gini bepar bas kan salah tu alga political leader पर Malai Malai nunggu mana kabang ma boro kok salai ja ang bo political lok kutal je karone ani circle le je kabang ma leader obo ang karsimi kulaye tabung ni je পরিস্থিতি state sab obudi wanso kuito abo niche আলোচনা ngu কিন্তু নন অফিসিয়ালি পার্টিগত যাব ঠিক আছে আলোচনা বিচিন্তে এগুলো যদি কোনো একটা দরকার না প্রয়োজন না হয়তো আমরা অফিসিয়াল ইনকাম